Ganun ka. Pakba dancer. Pakba dance group po. Dance group. Representing Gigi Romualdez and Maria Isabela Flor. The ultimate dance diva. Bintan. Dancer sa Bintana. Oy, baliw na yan. Mental yan, mental. Bangling! Carolyn! Miss Love. Video lang ulit. Upload mo yan, Joy. Mga ginagawa. Oo. Pwet lang. Pwede ang bumagal ko, ganun eh. Malaki puwet niya eh. Sa video, ay sa YouTube, ay Sayaya. Ningal ko ba? Sige, gusto mo ganyan, Kari? Gusto mo ganyan? Kuhanan ba, Kari? Wala.